Chokri tu thuri kena etu toilet room te loi jaise aro jai kena lock mari dise koise, bon kuri dise na, tai ke rape kuribole koshish kurise koise. Manu bi ki bhabna bi kuri najane. Sabi, 1 second pra, 1 minutes pra sabi, eku nahobola bhabna kura te sabi, kiman manu la osor te sorom khaise aro. Hey guys, welcome back to my channel. This is K Naga. Aji bi moi la channel te sab manu ke welcome kuri ase. To aji bi tinta Naga chokra para ekdam nahoa kam kura laga opor te apni ke share kuribole ase. Manu khan bi na ki ki bhabna kure najane, ekdam letra letra bhabna kura bi na, kote para bhabna kura ahe najane. To etu ki ase koile to, supermarket te tinta Naga chokra para duita Naga chokri ke rape kuribole attempt kura opor te apni ke share kuribole ase. Moi enaka laga khobor khan tu moi la yate channel te ketia bi share na kure, hoile bi hodai huni thake, hodai dikhi thake. Etu karne huni huni kena ekdam alchi laga para, ekdam khushi na pa para, aji tu moi, moi la channel te bi share kuribo koina apni ke etu la video loi kena ahi ase. Hoile bi kunba moi la channel te etia bi notun ase koile to subscribe kuri dibi, aro etu video tu important lagise koile to share bi kuri dibi koile etu bi apni ke request kuri ase. To guys, etia moi apni ke share kuribole tu ki ase koile to, tinta chokra para duita chokri ke rape kuribole koshish kurise koise supermarket te, etu petrol pump te. To etu ketia hoise koile to, Saturday night, date 22 October, around 8:30 to 9 PM, enaka laga majo te happen hoise koise. To etu duita chokri tu toilet jabole karne etu petrol pump te aise koise. To etu time te tinta chokra para etu duita chokri ke thurise koise rape kuribole. To enaka kuri kena ekta chokri tu thuri kena etu toilet room te loi jaise aro jai kena lock mari dise koise, bon kuri dise na, tai ke rape kuribole koshish kurise koise. To hoile bi etu chokri para hala chila kura para tai la parents khan para huni kena ahi kena etu lock tu khuli kena bhangai kena tai la chokri ke, etu chokri ke bachaise koise aro etu chokra ke bi thurise koise. Hoile bi bahar te duita chokra tu etu chokri ke thuri thaka tu polaise koise, thuribole para nai koise. To hoile bi source hisab te, news hisab te, etu duita chokra bi etia tu thurise aro takhan tinjon bi police la custody ase, etu moikhan khobor hunibole parise. Aro etu chokri khan tu etu supermarket area te thaka manu ase koise, etu petrol pump la opposite phane te thaka manu ase koise, etu supermarket area te thaka manu chokri khan he ase. To ekta tu 17 years old, ekta tu 21 years old ase koise. To sabi, manu bi ki bhabna bi kure najane. Sabi, 1 second pra, 1 minutes pra sabi, eku nahobola bhabna kura te sabi, kiman manu la osor te sorom khaise, aro police laga custody jai na bohi ase sabi. To etu karne ki ase, moikhan kun kun hoile bi, enaka laga bhabna tu moikhan la mind te nahibo lage. Ahile bi phelai dibo lage. Sabi, etia tinta chokra laga ama baba khan, bhai bhoni khan, relative khan, kiman bi sorom khai ase etu tinta karne, tinjon karne. Etu karne ki ase, future te apni kunba enaka kuribole laga bhabna kuri ase koile tu moi apni ke request kuri ase, enaka laga mindset ketia bi apni laga mon te narakhibi, apni laga bhabna te narakhibi, enaka laga letera kam tu ketia bi kuribo koina bhabna na kuribo lage. Apni enaka kuribo koina bhabna kurile bi na, apni la ama baba, kokai, bhai bhoni khan ke yad ahibi, apni etu kurise koile tu, apni laga relative khan, bhai bhoni khan, apni la family members khan tu sorom khabole ase tu apni nimite. Etu yad ahibo lage, aro apni la kam enaka la para rukhabo lage. Ketia bi enaka la kam te moikhan na kuribo lage. Moikhan ke na thuribo, enaka ketia bi bhabna na kuribo lage. Thuribole ase, Isor ase tu, na? Isor ase, moikhan ke thuribo, aro moikhan lukabo na paribo. Aro sabi, ajikali laga technology tu bishi advance hoise, to moikhan ke na thuribola koina bhabna kurile bi ini thuri jai. Etu karne moikhan enaka bia bhabna tu moikhan la mind te ketia bi na rakhibo lage. Apni bodmas hobo pare, hoile bi, bodmas hoile bi enaka la manu ke murder kuribole, manu ke morai dibole, enaka rape kuribole, manu ke rape kuribole, manu la life bia kuri dibole, enaka la bhabna te tu ketia bi bodmas na kuribo lage. Etu karne moi aro bi apni ke sab manu ke request kuri ase, ki jane apni la friend majo te bi kunba tu enaka la letera bhabna bi thakibo pare, hoile bi apni bera time te friend khan ekelog bera time te apni la friend khan para enaka kuribo de, enaka bia kam kuribo de koile bi apni khan ketia bi apni la friend ke follow na kuribo lage, apni hi takhan ke hikabole try kuribi koina etu bi sab manu ke moi request kuri ase. Kile etu social media ase, etu karne ki ase, Kunba tu enaka bi bhabna kuri thakibo pare, letera bhabna bi kuri thakibo pare. Etu karne bi moi etu sab manu karne kunba enaka thaka manu ase koile tu kune etu bi koina apni khan ke janai di ase. To aji la video tu iman tak hi hobo, moi etu video ana tu kunba future te enaka la bhabna kura manu thakishe koile tu, enaka bhabna letera kurina aro bi thaka manu ase koile tu, enaka na kuri dibole karne, aro enaka na kuri de koina apni khan ke request kuribole karne hi moi etu video ani laga ase. To thank you so much everyone. To moikhan aro next video te log kuribo. Till then, take care. Bye bye.